Déifferdeng ass eng vun deene gréisste Gemengen hei am Süden, déi natierlech och vun der Stolindustrie geprägt gouf. D'Schëld mat der Opschrëft, datt dës Stad d'Cité du Fer bleiwe muss, ass erofgeholl a vill Minetter erënnere sech nach gutt, wéi de Killtuerm virun e puer Joer gesprengt gouf. Déifferdeng huet vill u Liewensqualitéit gewonnen an dees roude Stëbs hänkt och elo haut kee méi an der Loft. An och wäerte sech e puer Déifferdenger solidaresch gewisen hunn, wou de siwenten Dezember den OGBL an den LCGB op de grousse Warnstreik am Süde vum Land geruff hunn. Mär hunn och mat Responsabele geschwat an 3 Schüler aus dem Uelzechtkanal hu sech Gedanken iwwert de Streik an d'Stolindustrie zu Lëtzebuerg gemaach. Gewerkschafte virum Escher Spidol, Solidaritéit weise mat der Stolindustrie beim Schichtwiessel. Soll een d'Gewerkschafte bedaueren? Se bedaueren, well se hir organisatoresch Stäerkt net ausspillen, fir Regierung a Patronat ënner Drock ze setzen. Muss een se bedaueren, datt se d'Dier bei der Tripartite net éischter geklaakt hunn? An all deene Joerzingten nom Zweete Weltkrich huet d'Stäerkt vun eise Gewerkschaften dora bestanen, Ordnungsfacteur a Géigemuecht ze sinn. Duerch d'Tripartite woren se mat agebonnen an de System vum Made in Luxembourg. Si hu matgedroen dat d'Kapital sech de globale Weltmoartbedingungen ugepasst huet. Wien haut no Indextranche freet, kritt scho bal de Mäntelche vum Landesverréider ugehaangen. D'Gewerkschaften hunn villes matgedroen aus Rücksicht op déi soi-disant Sécherung vun Aarbechtsplaze fir de Standuert Lëtzebuerg ze sécheren. Awer fir wat fir ee Präis? D'Braderie vun de Konzessiounen. An deem Sënn, Kolleeginnen a Kolleegen, sti mär hannert der Stolbeleegschaft. Wann dës Iwwerleeunge stëmmen, dann ass den nächste Schrëtt. Gewerkschaften, Dir kommt net derlaanscht hinnen ze soen, Et geet elo duer.